Muy buenos días. Sí, podéis creerme. Es gloria bendita, una enorme felicidad el poder entrar en vuestras casas, yo qué sé, o en tu lugar de trabajo, donde quiera que nos prestes atención a esta hora todos los días, abriendo las puertas de este taller, de esta Escuela de Salud de Intereconomía Televisión. Recordaréis que ayer la doctora Paloma Cornejo me confesó aquí, la audiencia fue fenomenal, ayer, magnífica dermatóloga, que ella rechinaba los dientes. Ella estaba a mi derecha ayer. Bueno, pues hoy a mi izquierda tengo al gran David Meca. Y nada más llegar me dijo: Manuel, buenos días, campeón. Muy buenos días, Manuel. A mí también me pasa. A mí también me pasa. Yo creo que a muchos españoles les pasa también, pero yo creo que es por el estrés, por la vida esta tan ajetreada que tenemos y no nos damos cuenta, y lo que hacemos por la noche es ir moviendo los dientes y ir desgastando el esmalte, vaya. Bueno, al teléfono tengo ya la primera amiga que va a intervenir. Carmen, ¿estás al teléfono? Buenos días, saludos. Buenos días, don Manuel. Un segundito, Carmen, un segundito. Sí. Vas a ser la primera en preguntarle al magnífico especialista que tenemos hoy en nuestra Escuela de Salud, que es el doctor Jorge Calvo de Mora. Él es cirujano maxilofacial y director de una clínica magnífica que lleva su nombre aquí en Madrid. Esto de rechinar los dientes, bueno, ¿tiene arreglo? Tiene solución, entre comillas. Desde luego lo que podemos conseguir es que haya menos molestias y que los dientes no se desgasten. Diremos cómo, porque puede hacerse de distintas formas. ¿Qué población tiene este fallo? Bueno, el término rechinamiento es muy coloquial, pero en realidad de lo que podemos hablar es de una patología, una enfermedad... Que se llama bruxismo. Exacto, muy bien. Eso es uno de los múltiples nombres que recibe, porque hay otros, ¿no? La gente lo entiende muy bien como bruxismo. Entonces, el porcentaje de gente que verdaderamente tiene este problema no está muy claro, pero entre el 15 o el 30% incluso de la población puede presentar alguno de los signos o de los síntomas de esta patología, el bruxismo. Incluso este fallo, esta avería, que le da, lo veremos, luego vamos a explicarlo muy bien, mucha trabajo, mucha faena, e incluso de noche, sin que lo notemos, a los maxilares se puede producir inconscientemente. Tenemos a María. Marta, buenos días. ¿Resumes lo de María? Buenos días. Pues sí, Mari Carmen. Ella nos ha contado que tiene un auténtico problemón con su hija de 28 años. Ha llegado un momento que a su hija las encías le crecen por encima del diente y además tiene destruido el hueso de las encías. Solo le quedan los dientes de delante y los colmillos, y en parte debido a un terror que tuvo desde niña ir al dentista. Habría que ponerle ahora implantes, pero mediante intervenciones, nos dice ella, muy complicadas. El presupuesto para arreglar la boca de su hijo le han dicho que supera los 4 millones de las antiguas pesetas. Carmen, ¿y qué le quieres preguntar al doctor? Pues quería preguntarle por qué le crece así la encía, que pareciera que tiene muelas, donde, bueno, solo tiene los dientes y los colmillos, y todo lo demás es encía. Bueno. Y saber por qué le pasa eso. Carmen, ¿está tomando alguna medicación su hija? No, ninguna. Bueno, es que las posibles causas de crecimiento de las encías son muy variables. En muchas ocasiones puede ser por lo que se denomina una enfermedad periodontal, que clásicamente se llamaba piorrea o periodontitis, pero también algunos medicamentos, algunos síndromes raros. Los casos, por eso es tan difícil la medicina y por eso nos cuesta tanto estudiarlo, porque cada caso hay que individualizarlo y hay que verlo en concreto, ¿no? Lo que estaba usted preguntando del crecimiento de las encías, por lo tanto, puede ser un problema asociado a algo más global, puesto que ella ha perdido un montón de dientes, ¿no? Por lo que había comentado. Sí, y el hueso y todo lo tiene destruido. Claro, entonces habría que estudiar muy bien a su hija y valorar por qué. Vamos a ver. A don Jorge, yo acabo de conocerle ahora. Encantado. No le conoce. Tú eres la primera en intervenir hoy. A mí me pide el alma, en este momento, hacerte un pequeño favor. Como vives en Madrid, yo voy a pedirle a don Jorge que te la vea. Ajá. Y que en esta primera consulta no te cobra absolutamente nada. Ajá, muy bien. Tenemos un escáner incluso. Fenomenal. Pues ya... Bueno, pues entonces hacemos así, te la ve y a ver qué se puede hacer ahí, ¿de acuerdo? Vale, muy bien. Ya en privado te damos su teléfono para que llames allí de mi parte. Muy bien, don Manuel. Muchas gracias, doctor. Venga, encantado. Un beso muy cariñoso.
Perdona este atraco. Fenomenal. Bueno, pero tenemos que hacer, yo digo aquí al final del programa siempre, que ser buena gente es una medicina que nunca falla. Sí. E intento serlo dentro de lo posible. Por favor, es que podamos hacer en la vida, hay que ejecutarlos, que hacerlos. Marta, lo más importante aquí, tú eres la directora general de ello, es la participación. Pues sí, siempre decimos que es muy útil y no mentimos, ya lo han visto. Por eso les aconsejamos, porque hemos creado un teléfono para ustedes, el 902 10 76 96, que les abre las puertas para la participación en directo. También el correo, no lo olviden, másvivir@intereconomia.tv. Y si me lo permites, Manuel, ya saludamos a todos los espectadores que nos ven a través de Internet y también a los que escriben en la página Facebook del programa. Les recuerdo que la dirección es Más Vivir con Manuel Torreiglesias. Bueno, hoy, como he dicho en la presentación, va a responder a vuestras consultas un magnífico cirujano maxilofacial. María José, desde Valencia. Gracias por confiar en nosotros. Buenos días. Vamos a ver, María José, un momento. Mientras, un poco por encima de la mesa, para que tú luego concretes la pregunta, Marta. Tu caso, te pido un favor. Ya me había olvidado de hacerlo porque estabais funcionando muy bien y me habíais hecho caso. Debes bajar inmediatamente el volumen del televisor a 0 y me escuchas solo a través del teléfono. ¿De acuerdo? Marta, lo de esta amiga nuestra, adelante. Pues sí, María José lleva 16 años tomando un medicamento, se llama Actonel, y lo toma para la artrosis y la osteoporosis. Ahora la tienen que poner 2 implantes y le han dicho que deje de tomar el medicamento por lo menos durante 3 meses. Claro, ella aún así está preocupada y quiere preguntar. María José, hablas desde Valencia, tienes 67 años. Sí, sí. Aquí tienes al doctor, pregúntale lo que desees. Sal de dudas, adelante. Mire, por favor, yo quería saber si tengo algún tipo de riesgo. Bueno, el medicamento que está usted tomando, el Actonel, pertenece a una familia de medicamentos que se llaman los bisfosfonatos. Sí. Y está, como usted lo sabe, es un medicamento buenísimo para pacientes que tienen, sobre todo, problemas de osteoporosis, porque disminuye la reabsorción del hueso. Pero a nivel de los maxilares, en concreto a nivel del maxilar y sobre todo un poquillo más en la mandíbula, puede producir un cuadro de necrosis puntual de alguna zona del hueso. Entonces, esto está descrito hace relativamente poco tiempo como un efecto secundario de esta familia de medicamentos, ¿no? Sí. El que usted toma no es de los malos, porque hay algunos que se dan en otros tratamientos como metástasis de ciertos cánceres en los huesos, que esos sí que son vía intravenosa y que son peores, ¿no? El que usted está tomando, digamos, es dentro de los de esta familia, los que menos problemas puede producir. Pero hay un consenso, que también hemos elaborado los europeos y los americanos, para a estos pacientes que toman esta medicación tratarles con especial cuidado. La vida media de estos medicamentos es larga, por lo tanto el consejo que le han dado a usted de dejar de tomarlo durante un tiempo prudencial, 3 meses, es correcto. 7, sí. Eso es un buen consejo. Las posibilidades de que el tratamiento de implantes en usted no vayan tan perfectas, porque ya sabe que hasta el 95% de los implantes colocados en boca van bien, son un poquito menores. Pero no obstante es un tratamiento muy fiable y seguro que el profesional que se lo haga lo va a hacer fenómeno. Y usted María José, quedas informada, ¿de acuerdo? Vale, muchas gracias, ¿eh? Que te vaya muy bien. Hasta luego, gracias. Venga, y felicidades. Es la primera vez que le tenemos aquí Más Vivir. Yo ya decía antes, no le conocía. Lo hace muy bien, como podéis estar comprobando. Otra Carmen de Madrid. Marta, adelante. Carmen, buenos días. Buenos días. Venga, lo de Carmen, Marta. Carmen desde hace 12 años tiene una enfermedad que ella asegura que es terrible, llamada síndrome de boca ardiente. Ella dice es un picor, una inflamación, una quemazón como si tuviera fuego en la boca. Es terrible porque ella considera que esto le paraliza la vida. ¿Y qué le quieres preguntar a don Jorge? Yo, Sí, habla tú. ¿Qué le quieres preguntar? pues, a ver si me pueden dar algo para aliviar, por lo menos que no pase estos momentos molestias tan malos, o sea, son los días. A ver, Que orientación. Bueno, por la Carmen, mañana ¿cuántos estoy años todo lleva el día. usted con estas molestias? Llevo 12 años. 12 años. ¿Cuántos médicos la han visto? Pues al principio muchos, pero ninguno sabía nada. Claro. Es que yo la entiendo usted, porque es una faena, ¿eh? Una Sí. faena importante. Tiene usted unas molestias que además los médicos y la gente muchas veces no entendemos o no nos podemos poner en su lugar. No. Y el nombre de esa enfermedad es la que usted ya sabe, ¿no? Un síndrome de boca ardiente.
Había muchos títulos, pero al final se quedaron con este. Claro, es que así es. Yo, por desgracia, aunque me gusta mucho la medicina oral, soy cirujano maxilofacial y dentista, y esta es una pregunta que en ocasiones los pacientes nos hacen, pero esto no tiene una solución sencilla. No tiene una solución sencilla. Mucha gente acaba sabiendo aquellas cosas que le molestan y las que no. O sea que también está en parte en usted el saber qué alimentos, por ejemplo, puede tomar, qué cosas la calman. Hay algunas cosas en las farmacias que seguro que usted ya ha probado, pero a determinadas personas les va bien un tratamiento, a otras otra, y sobre todo evitar aquello que a usted verdaderamente le produzca molestias en la boca, ¿eh? O sea que tú misma tienes que ser un poco espectadora de tu problema e ir eliminando de tu cotidianidad, de tu vida diaria, de tu alimentación, de tus hábitos, incluso, se me ocurre, con un blog, con una libretita, a ver, ¿qué he comido hoy? ¿Qué he tomado? ¿Qué he bebido? Ir anotándolo y de un día para otro haces ejercicio de la memoria y vas viendo lo que te sienta bien y lo que te sienta mal. Pues a veces escúchame, en las farmacias vas haciendo lo mismo. De lo que te van dando, o el médico que te lleva, vas anotando tú lo que te va bien o no. Porque ya es un tema difícil, te lo acaban de decir, y es un tema de acertar con aquello que le va bien concretamente a cada persona. O sea, la solución la tienes en tu mano, poca solución de alivio, pero esto es lo que hay, lo que te dice el especialista. ¿De acuerdo? Muchas gracias. Venga, bonita, y ánimo. Y siempre que puedas, préstanos atención. Sí, hoy todos los días. Bien, pero a usted yo hace muchísimos años, desde que usted vino la primera vez a Madrid, que venía de Coruña, y yo soy gallega también. Bueno, vamos a ver, soy de cerca de la Coruña. ¿Quién no tiene problemas? ¿Quién no tiene dolores en su vida? Y sobre todo, en la medida que vamos cumpliendo años. Pero tenemos que levantarnos cada día con una ilusión nueva y tratar de espabilarnos un poquito, de abrirnos al mundo, a la vida, no encerrarnos en nosotros mismos, es decir, asomarse a la galería de la vida, para tener un poquillo de ilusión, ¿vale? Sí. Nosotros desde aquí tratamos de ayudaros. Muchas gracias. Gracias por todo, bonita, y un beso muy cariñoso. Muchas gracias. Bueno, usted conoce al doctor Birbe. Sí. Es colega suyo, trabaja con usted. Buen colega, está en Barcelona, también cirujano oral y maxilofacial. Bueno, pues le hemos pedido a Navi Ladot, un excelente periodista de los servicios informativos en Barcelona, que hable con él para introducir el tema del bruxismo. La ansiedad, el estrés o el nerviosismo pueden generar diversas patologías y dolencias faciales. Según los expertos, la más común es el bruxismo, que afecta a un 30% de la población de todas las edades. El doctor Birbe, cirujano maxilofacial, explica que el bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes. En ocasiones, el paciente desconoce el problema y es detectado por la pareja o por una artrosis en la articulación de la mandíbula. Muchas veces el que diagnostica el bruxismo es la pareja. Porque al dormir al lado dice, oye, tú esta noche estás apretando los dientes muchísimo, estabas rechinando los dientes, hacías un ruido raro. Otra forma de diagnosticarlo más tardía, por desgracia, ya es cuando se aprecian unos desgastes muy marcados en los dientes, unas abrasiones en los dientes. Las consecuencias del bruxismo son las que en ocasiones alertan de la patología. Desgaste prematuro de los dientes, que puede llegar a su pérdida, contracturas musculares, dolor, sobrecarga en la zona de la musculatura de la masticación al despertarse, si es apretador nocturno, artrosis en la articulación de la mandíbula. Una vez detectado el problema, es necesario acudir a un médico especialista con el fin de someterse al tratamiento adecuado. Bueno, ahí veíais una férula. Van a explicarnos inmediatamente en qué consiste la colocación de este artilugio para que no rechinen los dientes. Y mientras escuchábamos este reportaje, David también, oye, chico, que vaya casualidad, porque no lo sabía. Es el mío. Sí, realmente... El doctor que acabamos de ver. Tanto el doctor Jorge Cabo como el doctor Birbe, que para mí es, yo que soy de Barcelona, el que me ha tratado, son increíbles. Yo pues ir a él, me sacó las 4 muelas del juicio a la vez, debido a mis problemas vocales realmente hay gente que se saca una y sale con la cara hinchada, ¿sabes? Es que las 4 y me fui de fiesta ese día. Y a raíz de ahí te vino el juicio. Y de ahí me volví más loco aún de lo que estoy, pero seguí nadando. Y nadando más rápido, porque tenía menos peso, vaya. Todavía no nos ha dicho qué historia magnífica de superación nos trae hoy, para que nos miremos en el espejo de la dificultad para brincar y salir de ella en forma de resurrección vital. Pero lo va a hacer inmediatamente. Vamos a ver, Begoña, Madrid, saludos, buenos días. Hola, buenos días. Vas a intervenir tú inmediatamente después de un minuto, ¿de acuerdo?
Muy bien. Ahora mismo volvemos. Begoña, cumplo, Había quedado contigo en un minuto, ¿vale? Sí, vale. Adelante, Begoña. Hola, buenos días. Hola. Pues mi pregunta es, porque mi hija Carla tiene 5 años y tiene la costumbre de ponerse los 2 dedos centrales porque de bebé no quería el chupete. Y claro, con la consecuencia de que ahora tiene el paladar hacia afuera y los dientes de arriba los tiene separados y los de abajo tiene los 2 del centro hacia adentro. Ya. Entonces quiero saber si me tengo que esperarme a ponerle la ortodoncia, a que le caigan los de leche o por el contrario acudir ya al dentista. Porque empieza a deformársele, dice ella, el paladar. Exacto. Muy bien dicho. Venga. Muy bien dicho, perfecto. O sea que Carla tiene 5 añitos, ¿no? Y esta deformidad ya en el paladar. Efectivamente, hay factores familiares, porque Carla se parecerá a la madre o al padre, ¿no? Una mezcla, sí. Claro, y luego hay también factores que pueden hacer que se cambie la forma de los huesos maxilares, como esos hábitos perniciosos de chuparse los dedos y demás. Sí. Pues estamos en una edad que es buena para que ya vaya a una consulta de un ortodoncista con experiencia y que a lo mejor prevenga alguna cosa que luego ya más adelante requiera un tratamiento, entre comillas, más agresivo. Todavía a esa edad no se ha cerrado la unión del paladar, de los 2 bordes, de los 2 huesos que forman el paladar, y se pueden hacer algún tipo de tratamientos ortodóncico-funcionales que separen ese paladar. Yo creo que está en un momento ideal para que un buen especialista vea a Carla. Vale. Begoña, muchas gracias, bonita. A vosotros. Aprovechando esta consulta, pregunta. Y queridas abuelas, llevadme el recado, por favor, El recado para vuestros nietos o nietas. ¿A qué edad hay que decírselo a sus hijas, a vuestras hijas o vuestras nueras? ¿A qué edad hay que llevar a una criatura a que la vea un buen especialista de la boca? Bueno, la verdad es que no hay un consenso, no hay un paradigma que diga a los 5 años, a los 6 años, no existe eso. Lo que sí que es importante es que los niños desde pequeñitos tengan hábitos higiénicos, saludables en su boca. Irles acostumbrando a cepillarse los dientecitos de leche, por lo menos antes de acostarse o después de las comidas si les tenemos la suerte de tenerlos en casa. Eso es bueno que desde una edad temprana lo vayan haciendo. Y un profesional, pues en una edad sensata, 5, 6, 7 años, si no hay ningún problema antes, es importante que ya vayan ahí que los lleven los familiares o las madres o los padres. Por si acaso empieza a funcionar algo anormal. Si acaso hay algo y revisar y ver. Vamos a ver. Y ahora volvemos a la clínica que veíamos antes, a Barcelona, con nuestra compañera Ana Viladot. Carla lleva más de un año en tratamiento odontológico. Su problema de bruxismo le impedía llevar una vida normal. Tenía problemas en abrir y cerrar la boca cuando me levantaba por la mañana, cansancio en la mandíbula, chasquido, no sé, me molestaba muchísimo. Las molestias en la mandíbula eran permanentes. El cansancio general que le generaba este problema influía en su trabajo. Apenas podía comer, tenía dificultad al hablar y sobre todo las noches eran interminables para ella porque los síntomas se acentuaban a la hora de dormir. Esto la empujó hasta el sillón del dentista. Yo no entendía nada y nada, ella me lo explicó y también un poco pensando tú te das cuenta que es o por ansiedad o por estrés. Tengo un problema de bruxismo, un problema en de articulación de la mandíbula con el cráneo y me mandó unas pruebas radiológicas y luego pues que tengo que tomar una dieta blanda, no abrir mucho la boca y finalmente me hace la férula, que me la tengo que poner por las noches, aunque yo ahora también la utilizo para trabajar. Lleva 3 meses utilizando la férula de descarga oclusal. Ha sido el tratamiento comodín que ha resuelto sus dolencias. Me levanto mucho más relajada y bueno, es que te cambia. A mí la mañana es el momento principal del día, cómo te va a ir el día. Entonces pues me levanto totalmente relajada, la mandíbula perfecta, no tengo dolores, como de todo, no sé, pues cambia mucho todo el día. Un cambio considerable que le ha devuelto la vida. Don Jorge, esta es paciente suya. Sí, sí, sí. Me equivoqué yo. No, Porque íbamos a ir a Barcelona, lo vamos a hacer inmediatamente, para explicar en qué consiste este artilugio. Es paciente suya, aquí en Madrid, sí, y usted
le resolvió el problema. Bueno, resolvemos la sintomatología. El problema, como hemos estado viendo también en la explicación anterior de la fisioterapia, es multifactorial. O sea, podemos solucionar que no vaya más y podemos solucionar los síntomas, con lo cual la persona se encuentra bien. El problema es multifactorial, hay factores psicológicos, factores anatómicos, oclusales. Solucionarlo, es decir, curarlo, que es lo que nos gusta a los médicos, realmente no hay una cura real. Bueno, Barcelona, ahora sí nos explican cómo se hace este artilugio, por llamarlo de alguna manera, para impedir que rechine o que rechinen al tropezar los dientes unos contra otros. Aunque aún no hay una solución que ponga fin al bruxismo, existe un tratamiento preventivo en el que se usa la férula de descarga oclusal. Esta férula se fabrica con una resina acrílica que permite aguantar la resistencia, en general se adapta a los dientes de arriba y que deja una cierta libertad a los dientes de abajo para cerrar la mandíbula en una posición relajada. Además, la férula de descarga permite que la articulación quede bien situada y con el menisco en su posición. Uno de los requisitos para que el tratamiento funcione es que la férula quede completamente ajustada. Fundamental, como hemos dicho ya previamente, el ajuste de estas férulas, de forma que se vayan haciendo pequeños retoques hasta lograr esta posición ideal, y fundamental en el tiempo, cuando la férula se ha gastado, a cabo de 3 de años, por repetirla. La prótesis puede ser usada tanto de día como de noche y no hace falta medicación. El único inconveniente es el de adaptarse a su uso. La incomodidad de la férula es el tener que ponérsela, el tener que sacársela, el tener que llevarla. Los expertos advierten que en el tratamiento hay que extremar tanto la higiene bucal como la de la prótesis para evitar que ésta adquiera malos olores y malos sabores. La férula de descarga se convierte así en un tratamiento que evita el desgaste de los dientes y garantiza que nuestra imagen dental no se vea perjudicada. Pues nos acaba de escribir al correo del programa Juan Carlos desde Baleares. Le traslado su consulta. Dice esto: hace algunos años empecé con el problema de apretar mucho los dientes al dormir. De hecho, por esto se me han roto varios dientes. Me han hecho el aparato para el bruxismo, pero es que cuando me lo pongo no consigo pegar ojo, porque además tengo apnea del sueño. Así que solo me lo pongo una tarde sí y otra no. Doctor, ¿es suficiente utilizándolo de esta manera? Y también pregunta, ¿el no poder dormir con este aparato es algo psicológico o tiene alguna razón fisiológica? Bueno, por lo que hemos leído se trata de un paciente de cierta edad ya y que tiene varias cosas de base, ¿no? Tiene un síndrome de apnea del sueño y probablemente con esa edad lo que tenga también es una alteración ya crónica de la manera de morder. Entonces, en este tipo de pacientes el uso de la férula debe estar muy controlado. Debe ser un cirujano maxilofacial o un dentista experimentado que ajuste muy bien la férula y que tenga al paciente muy controlado. Y luego, por otro lado, esto no soluciona la apnea. Sí hay ciertos tipos de férulas que están pensadas para solucionar el problema de la apnea en cierta medida, pero realmente una solución efectiva de la apnea no se consigue de otra forma que no sea la cirugía ortognática, la cirugía oral, la cirugía maxilofacial. O sea que el problema de este paciente es complejo y requeriría un estudio despacito y pormenorizado. Os estamos dando información sobre todo hoy, salud bucodental, en boca del doctor Jorge Calvo de Mora, que es un magnífico cirujano maxilofacial, director de la clínica aquí en Madrid, que lleva su nombre, si tenéis interés. Nosotros en privado os daríamos su teléfono. Y estamos fijándonos sobre todo en el bruxismo, que es esta enfermedad de rechinar los dientes. Pregunta muy interesante, la de Antonio José. Antonio José, hablas desde Murcia, ¿verdad? Sí, buenos días. Muy buenos días. Sitúa tu pregunta, tu consulta, Marta. Pues sí, Antonio José también desde hace mucho tiempo ya come los dientes, nos dice literalmente, mientras duerme, tiene bruxismo, vaya. Hace 5 años le han mandado el aparato que debería usar por la noche, pero como él es pensionista debido a una incapacidad, no puede pagar los 300 euros que le cuesta este aparato. Además dice que el presupuesto ya para arreglar toda su boca asciende a unos 12.800 euros. Por eso quiere quejarse y consultar. ¿Qué quieres añadir, amigo? ¿Qué quieres añadir a lo que ha dicho Marta? Muchas gracias. Bueno, pues que imagínese usted la frustración tan increíble que tengo.
sea, y curiosamente dicen que yo tengo de toda mi vida una buena dentadura. Yo solamente he tenido 2 caries en mi vida y dicen que esto lo hago durmiendo, que yo ni lo sabía de día. Cuando me ha visto el dentista dicen que el bruxismo es durmiendo. Y yo añado que yo toda mi vida he padecido de pesadillas. No sé si tendrán alguna asociación neurológica. Bueno, eso por un lado. Por otro lado, avanzando rápidamente, para no entretenerles mucho, pues añado también que en mi desesperación, porque ya ni puedo, cuando como, me preguntaron los dentistas que si yo podía hacer la digestión bien. Sí. Digo, pues parece que sí. Dice, pues lo dudo porque prácticamente que no tienen muelas. O sea que mis muelas están por debajo, sobre todo las dos últimas están por debajo de la encía. O sea, que en una situación... Bien, y Antonio José, ¿tú quieres preguntarle al doctor si existe alguna fundación, ONG o algún tipo de ayudas para casos como el tuyo? Exactamente. Y yo apuro un poquito más la pregunta. Tratándose de una herramienta fundamental para su salud, gestionándolo a través del asistente social del centro de salud al que pertenezca... Nada. Yo soy de un pueblo muy chiquitito que se llama Ceutí, me da igual decirlo, y yo he preguntado ahí y no me han dado ningún tipo de respuesta. Yo he ido también, si se me permite, a Cáritas, que dicen que te ayudan, que tienen un fondo para casos especiales. Pues nada, perder mi tiempo y frustración que te crío. He ido a la Cruz Roja y de lo mismo. Y luego, inclusive, y concluyo, he llamado a un sitio que se llama Fundación de Ayuda Odontológica o algo así, que me dijeron, he llamado y nunca, dejé mi mensaje, que había un supuesto contestador, y nunca jamás me han vuelto a llamar. A ver lo que te dice el doctor. Gracias. Antonio José, ¿qué edad tiene usted? Pues yo ya tengo 43 años. Un chaval. Efectivamente, lo que nos estás contando, y perdona que te tutee, es un caso de un bruxismo nocturno, totalmente involuntario, y en un estado muy avanzado. Sí. Entonces, digamos que ahí es donde no nos gusta que nos lleguen los pacientes, en una circunstancia como la que te encuentras ahora, Antonio. Y una vez que has llegado ahí, las posibilidades de tratamiento pues quedan bastante reducidas. Efectivamente, una férula lo que te podría ayudar es a no desgastarte todavía más lo que ya tienes, pero probablemente necesitarías un tratamiento muy importante de tu boca. Y esto, pues claro, es que llevas 25 años, para que me entiendas, comiéndote los dientes, ¿no? Sí, dicen que también tengo las mandíbulas muy desarrolladas. Claro. Y que tengo también un pitido en el oído. Vamos a ver, Antonio José, voy a pedirle al doctor, tenemos que avanzar, lo siento, que hable en privado contigo, ¿vale? Muy bien. Estupendo. Cuando termine el programa, cuelga el teléfono y habla un poquito contigo, a ver si... Fenomenal. ¿Sobre qué hora me llamará si me disculpa? ¿Cómo? ¿Sobre qué hora me llamará? Cuando termine el programa, a las 12. Muy bien. Bueno, muy amable, don Manuel. Muy brevemente, doctor, quería preguntarle, que nos dice Antonio José que cuestan unos 300 euros las férulas. Quiero comentarle algo que mucha gente desconoce y que lo hacemos servir como algo muy casero y que creo que puede ser perjudicial. Son las férulas estas que regalan en las farmacias con los kits de blanqueamiento, que son de silicona. Eso puede ser incluso perjudicial, ¿verdad? No debemos utilizarlo aunque sean gratuitas. Efectivamente, el concepto de férula es un concepto muy amplio, ¿no? Hay muchos tipos de férula. La férula que está indicada para el tratamiento de la patología de la que estamos hablando hoy, del bruxismo, del síndrome de dolor, disfunción de la articulación de la mandíbula, del ATM, es una férula específica que, como hemos visto antes, está confeccionada de un material determinado, duro. Las férulas blandas no valen, que generalmente se adapta al maxilar, a la parte superior, con lo que la gente dice el maxilar superior, y que tiene una altura determinada, específica para cada persona. Esa férula se realiza para cada persona en concreto, debe de tener unos movimientos determinados, debe de permitir lo que se denomina la guía canina, y debe de dejar la articulación en una posición de reposo. Eso lo hacemos en un aparato especial que se llama un articulador semiajustable. O sea, dicho de otra manera, hay muchas férulas, pero la férula específica para solucionar el bruxismo no es la férula que se compra normalmente con los kits de blanqueamiento. Bueno,
rematamos aquí, terminamos este apartadito que llamamos el chequeo. Gracias. ¿La impresión de Encantado. este trocito de mañana? Muy bien, magnífica, hemos disfrutado mucho. Esto lo ha hecho fantástico. Le invitaré más veces. Encantado. Y...